Yaudah coba kita tengok besok ya. Kalau memang masih kosong, nggak ada orang, nanti coba kita tanya Bapak Kades, kata si Yani. Pas mereka lagi ngobrol berdua ini, tiba-tiba mereka dengar suara cewek teriak, wah kencang kali dari arah ruang tengah. Semua orang yang ada di situ langsung serentak kebangun ya kan, daripada tidur. Bangun, mereka nyamperin lah sumber suara, termasuk si Olive sama si Yani nyamperin itu juga. Begitu nyampe di sana, Olive sama yang lain ngelihat Monik lagi berdiri di depan cermin rias yang di dekat pintu kamar tuh tadi. Badannya kaku, matanya melotot, nah dia juga teriak sambil juga ada ketawa-tawanya. Yang teriak tadi itu rupanya si Monik. Dan gak lama mereka semua juga dengar ada suara cewek nangis dari dalam kamar.